Detik-detik upacara pemakaman almarhum Tolhas Sihotang dihadiri seluruh anggota Pemuda Batak Bersatu se-Provinsi Banten. Selain itu, Ketua Umum Pemuda Batak Bersatu Lambok Sihombing menyampaikan pesan dan turut berdukacita atas meninggalnya anggota Pemuda Batak Bersatu yang sudah menjunjung tinggi nama baik organisasi PBB. Ketua Umum Pemuda Batak Bersatu Lambok F. Sihombing didampingi jajaran Dewan Perwakilan Pimpinan Daerah Provinsi Banten dan jajaran Dewan Pimpinan Cabang beserta pimpinan anak cabang dihujani tangisan air mata atas meninggalnya anggota Pemuda Batak Bersatu Dewan Pimpinan Cabang Kota Tangerang Selatan yang menduduki jabatan sebagai sekretaris. Tahan Hasugian, selaku Ketua DPC Tangerang Selatan menyampaikan pesan detik-detik terakhir sekaligus melakukan upacara pemberangkatan jenazah almarhum Tolhas Sihotang untuk dimakamkan. Rikal Sirait mengabarkan dari Tangerang Selatan, Provinsi Banten, Kamis tanggal 7 Juli tahun 2022. Kepada keluarga besar almarhum Sekretaris Sekcam DPC Tangsel yang kami sayangi dan kami cintai. Di sini kami datang dari keluarga besar Pemuda Batak Bersatu yang ada di pusat, Banten, DPC, dan tetangga yang merasa kehilangan atas kepergian rekan juang kami ini. Jesus holong di tondingku, Ho do haposanki. Jesus holong di tondingku, Ho do haposanki. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa kami yang di sorga, dimuliakanlah nama-Mu, Tuhan. Di sini kami, Tuhan, berkumpul, Tuhan, keluarga besar Pemuda Batak Bersatu yang ada di pusat, Banten, dan Tangerang sekitarnya, Tuhan. Engkau tahu, Tuhan, kami di sini, Tuhan, merasa kehilangan, Tuhan, salah satu rekan juang kami, sekretaris kami yang di DPC Tangsel. Engkau panggil, Tuhan, mendahului kami, Tuhan, meninggalkan kami, Tuhan. Hami sian PAC Cisauk, rekan juang ni almarhum on, na dohot marhabot ni roha na jumolo dialap Tuhan amang on. Sai lehon Tuhan ma gogo di inang, lehon gogo diampuni Tuhan tu joloan on, sai silas ni roha ma dapotan ni inang, tarlumobi dakdanak na ditinggal na dua. Loloan na marhabot ni roha, na marsailu, naung tapaadop-adop di jolonta amanta na mostang on, na tahaholongi on. Asa tapangido tu Amanta gomos, tu Amanta Debata, asa rap ibana dohot Tuhan i. Na porsea do ibana. Malum sude sitaononna, malum sahitna. Anggo pangapul na sumurung, holan Debata do. Tapangido ma apul-apul na sumurung sian Amanta Debata. Asa anggia tu joloan ni ari on, diapuli ma antong rohamuna. Diapus Amanta Debata ma ilu na manetek sian simalolong. Na bodari nunga dison be sude rekan juang, nga dipasahat di hata, simpel nama sian hami, alani sampe selesai annon acara on tataruhon Amanta na taholongi on, tiur-tiur pardalananta, sude hita nang hamu pe keluarga. Dison, aha pe na tapangido tu Amanta Debata dipasaut ma. I ma na boi hupasahat hami sian hami keluarga besar DPD Provinsi Banten na seperjuangan dohot amang on. Hari yang sangat berduka, baik bagi keluarga maupun bagi kami, keluarga besar Pemuda Batak Bersatu yang ada di seluruh dunia. Dari hati yang paling dalam, kami Pemuda Batak Bersatu menyampaikan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya buat Inang dan keluarga. Hanya sedikit pesan yang bisa kami sampaikan buat Inang. Inilah keluarga besarnya Inang juga, kami Pemuda Batak Bersatu. Terkadang rencana Tuhan kita nggak bisa pikirkan dan kita tidak bisa bayangkan apa di balik rencana Tuhan dengan peristiwa dipanggilnya Amang ini ke sisinya. Tapi sebagai orang beriman dan orang percaya kita, Inang, iman kita harus tetap teguh bahwasanya Tuhan tidak pernah memberikan cobaan di luar kemampuan kita. Karena Tuhan yakin dan percaya sama Inang bahwasanya anak yang dititipkan Amang ini buat Inang, Inang bisa besarkan dengan baik, Inang bisa tuntun mereka ke jalan yang lebih baik dan ke jalan Tuhan. Saya yakin, kita yakin dan percaya itulah rencana Tuhan buat Inang, karena Inang dianggap adalah orang yang mampu. Apa yang sudah dititipkan Tuhan melalui Amang ini buat Inang, kami tidak bisa balas dengan kata-kata ataupun dengan apapun, hanya dengan penghormatan terakhir yang bisa kami berikan. Kiranya Inang dan keluarga semua selalu diberkati Tuhan. Oke. Secara kesatria, kita harus menerima apa yang terjadi. Hari Rabu kita masih bersama. Dan itu terakhir saya. Kita ikut rapat ke DPD demi untuk menerima pelantikan. Kamu sendiri belum dilantik. Ini sangat-sangat beban buat saya. Terus terang, belum ada yang bisa kami perbuat di DPC Tangerang Selatan. Tiap hari, bahkan keluarga, kita selalu komunikasi. Tapi jalanmu adalah jalanmu, jalanku adalah jalanku. Itulah terjadi saat ini. Untuk itu, buat kedan saya, selamat jalan. Semoga perjuanganmu di kita, Pemuda Batak Bersatu DPC Tangerang Selatan, saya meneruskan beserta rekan juang kita yang ada di DPC Tangerang Selatan, kau memandangnya dari atas. Semoga DPC Tangerang Selatan diterima di kalangan masyarakat Batak yang ada di Tangerang Selatan dan orang Batak, bahkan di luar orang Batak. Perjuanganmu akan kami lanjutkan. Selamat jalan. Debata Jahowa na husomba hami marhite Anakmu Jesus Kristus. Dison tangkas do ale Tuhan diboto Ho do na masa di tingki on na bostang hubani hami. Sude ale Tuhan sian pamotoanmu. Tarlumobi ma di tingki on ale Tuhan, na ro do hami sian organisasi ni Batak, sian pusat dohot sian provinsi, sian kabupaten sahat tu kecamatan. Na dohot do hami ale Tuhan na masa taon di tingki on. I ma na pinamasam dialap Ho sian tongatonga ni keluarga dison ale Tuhan, dongannami saulaon rekan juang Pemuda Batak Bersatu. Ma tangiangnami ale Tuhan, i ma na niajarhonmu tu hami, rap mandok ma hita, Ale Amanami. Ale Amanami, sai sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma Lehon ma tu hami sadari. Sesa ma dosanami. Di dosa. Amin. Susunan acara upacara pelepasan rekan juang kita, Bapak Tolhas P. Sihotang, akan segera kita mulai. Komandan upacara memasuki lapangan upacara. Inspektur upacara memasuki mimbar upacara. Laporan komandan upacara. Lapor! Upacara pelepasan jenazah almarhum Sekretaris Tolhas Sihotang, DPC PBB Tangerang Selatan telah dapat dimulai. Siap, laksanakan. Laksanakan. Riwayat hidup singkat rekan juang, usia 41 tahun, tempat tinggal Perumnas Suradita, RT 6, RW 4, Kecamatan Cisauk, Jalan Cermai 3. Almarhum Tolhas Parsaulian Sihotang bergabung di Pemuda Batak Bersatu sejak bulan September. Rekan juang kami almarhum Tolhas Parsaulian Sihotang meninggal di Rumah Sakit Hermina pada tanggal 5 Juli 2022 pukul 21 waktu Indonesia bagian Barat. Jabatan almarhum Tolhas Sihotang di Pemuda Batak Bersatu adalah sebagai Sekretaris Cabang Pemuda Batak Bersatu DPC Tangerang Selatan. Bangsa yang toleransi, satu Pemuda Batak Bersatu, satu tekad, satu tujuan. Bersatu membangun persatuan, bangsa dan negara kita. Bangkitlah Pemuda Batak Bersatu. Bersatu, satu tekad, satu tujuan. Bersatu membangun persatuan, bangsa dan negara kita. Majulah, junjunglah tinggi perdamaian, satukan. Majulah, junjunglah tinggi perdamaian, satukan. Pemuda Batak Bersatu. Sambutan Inspektur Upacara. Saya, Tahan Hasugian, Ketua Pemuda Batak Bersatu DPC Kota Tangerang Selatan, dengan ini bertindak sebagai atau atas nama Pemuda Batak Bersatu menyerahkan jiwa dan raga beserta jasa-jasa saudara kami, teman seperjuangan kami, atas nama Saudara Tolhas Sihotang sebagai Sekretaris Kabupaten atau Kotamadya DPC Tangerang Selatan. Semoga amal perbuatan dan budi baik saudara kami diterima Tuhan Yang Maha Kuasa. Terima kasih. Penghormatan terakhir dipimpin oleh Komandan Upacara, diiringi lagu Mars Pemuda Batak Bersatu. Untuk memberi penghormatan terakhir kepada rekan juang kita. Hormat! Gerak! Lagu Mars PBB. Langkah tegap maju. Jalan. Bangsa yang toleransi, satu rasa dan satu jiwa, dengan pedoman yang kuat, itulah Pancasila. Bersatu, satu tekad, satu tujuan, bersatu membangun satu. Ambil kanan, kiri, ambil kiri. Kasih jalan ya, kasih jalan supaya ini nggak mengganggu. Oke, oke, hati-hati. Nah, kan, pelan-pelan. Iya. Bisa jalan nggak? Nggak kuat lagi jalan. Ada kamera ini, ada kamera ini. Ya, siap, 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 siap. Upacara pelepasan jenazah telah selesai dilaksanakan. Laporan selesai. Siap, bubarkan. Bubarkan. Tanpa penghormatan umum. Balik kanan. Bubar! Siap! So maraba, so marina. Kami jajaran Pemuda Batak Bersatu DPC Kota Tangerang Selatan hari ini melaksanakan kegiatan untuk memberangkatkan sekretaris cabang kami, Pemuda Batak Bersatu DPC Kota Tangerang Selatan, atas kepergian beliau, yang mana beliau sudah meninggalkan kita selama-lamanya. Untuk itu, kami memberangkatkan dari DPC Kota Tangerang Selatan beserta PAC-PAC yang sudah terbentuk dan rekan juang kami dari DPD Provinsi Banten dan Pemuda Batak Bersatu Dewan Pimpinan Pusat. Yang jelas, saya selaku Ketua DPC Tangerang Selatan ini sangat-sangat terpukul dengan kepergian beliau. Kami sudah merasakan membangun DPC Kota Tangerang Selatan ini kurang lebih 2 tahun bersama-sama dengan Srikandi, kepala-kepala biro yang ada di DPC Kota Tangerang Selatan. Ini sangat-sangat memang memukul berat, Pak. Yang mana kami masih tetap membangun kehadiran DPC Tangerang Selatan itu diterima oleh masyarakat yang ada di sekitar Provinsi Banten dan DPC Kota Tangerang Selatan, bahkan di luar dari warga orang Batak yang di DPC Kota Tangerang Selatan. Terima kasih. Pertama-tama dari DPD Provinsi Banten mengucapkan turut berduka cita yang sebesar-besarnya atas berpulangnya ke pangkuan Bapak di surga, salah satu anggota ataupun rekan juang Pemuda Batak Bersatu, di mana kemarin telah dipanggil Tuhan ke sisinya. Kita keluarga besar Pemuda Batak Bersatu se-Provinsi Banten turut berduka cita dan kita ikut berduka pada saat ini. Kehadiran kami di sini adalah menunjukkan bahwasanya kami sangat menghormati, menghargai perjuangan seluruh kader-kader kita, apalagi almarhum ini adalah salah satu pengurus. Kami tidak bisa berikan banyak hal untuk menghormati almarhum. Kami hanya bisa hadir menunjukkan duka cita kami juga, di mana kami juga harus menyampaikan ucapan terima kasih kami terhadap dedikasi, loyalitas almarhum terhadap organisasi ini. Harapan kami kepada seluruh rekan juang semua, kita harus menyadari organisasi ini adalah organisasi sosial dan kemanusiaan. Titik. Tidak ada lagi embel-embelnya yang lain. Tentunya organisasi ini harus dijalankan dengan keikhlasan dan ketulusan. Semua polemik, semua perselisihan, rubahlah itu menjadi sebuah komunikasi untuk bagaimana kita bisa saling memahami dan mengerti. Saya yakin kalau hal itu bisa tercapai, saya yakin polemik-polemik dan dinamika yang ada di organisasi ini bisa kita persempit. Nah, kita akan terus berbuat untuk masyarakat. Terima kasih. Satu. Pemuda Batak Bersatu. Satu rasa, satu jiwa. NKRI. Horas. Horas. Menjuajua. Menjuajua. Juajua. Juajua. Mantap.